Авари пулнӑ вырӑнта ятарлӑ службӑсем ҫӗрӗпех ӗҫленӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те унта ҫийӗнчех ҫитнӗ. Леонид Петров корреспондент тӗплӗнрех. Халӗ ҫакӑнта ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрремӗш информаци тӑрӑх авари пысӑк йывӑр тиевлӗ машина микроавтобус ҫине кӗрсе кайнипе пулнӑ теҫҫӗ инспекторсем. Микроавтобус Канаш хулинчен Мускава ҫул тытнӑ. Йывӑр тиевлӗ машина вара Хусан еннелле. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче авари пирки хыпар 19 сехет те 5 минутра илнӗ. Ҫийӗнчех мӗнпур яваплӑ службӑсене ура ҫине тӑратнӑ. Вырӑнта штаб йӗркеленӗ. Ҫӑлав ӗҫне 20 техника, 50 ытла ҫын явӑҫнӑ. Водитель самосвала ҫул ҫине хирӗҫ тухса ҫак автобуспа ҫапӑннӑ. Ҫак автобус ҫинче пирӗн Мускава каякансем, рабочисем ҫак ҫул ҫинче вилнӗ. «Фиат» микроавтобус йывӑр тиевлӗ машинпа ҫапӑннӑ хыҫҫӑн ҫаврӑнса ӳкнӗ. Унта водительпе пӗрле 19 ҫын пулнӑ. Вырӑнтах сакӑр хӗрарӑм тата виҫӗ арҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Хальхи вӑхӑтра вилнисем Тӑвай, Ҫӗрпӳ, Канаш районӗсемпе Канаш хулинчен пулни паллӑ. Телее, сакӑр ҫын чӗрӗ юлнӑ. Вӑл шутра микроавтобус водителӗ. Вӗсенчен пилӗкӗшне тӳрех васкавлӑ пулӑшу машинисемпе больницӑна ӑсатнӑ. Харӑсах тухтӑрсен ҫичӗ бригади тата икӗ реанимобиль ӗҫленӗ. Авари пулнӑ вырӑна вилнисен тӑванӗсем те ҫитнӗрен вӗсене психологи пулӑшӑвӗ панӑ. Ку пӑтӑрмах пирки Раҫҫей Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ Следстви комитечӗн следователӗсем ҫак машинӑсен хуҫисем хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнмасӑр ӗҫленипе икӗ е ытларах ҫын вилни пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Следовательсем кирлӗ экспертизӑсем ирттереҫҫӗ, инкек мӗнле тухма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Йывӑр тиевлӗ машин водительне тытса чарнӑ, инспекторсем аварие лекнӗ транспортсем тӗлӗшпе те тӗрӗслев пуҫарнӑ. Микроавтобус уйрӑм ҫын харпӑрлӑхӗнче шутланнӑ. Усламҫӑн ҫынсене турттармалли лицензи пулнӑ. Йывӑр тиевлӗ машин вара Шупашкарти Тус пӗрлешӗвӗн харпӑрлӑхӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Николай Семенов.